ndi umwana boda boda chairman ya Iranda stage. Rituko ria Jumamosi ebintu mbire twaroche ebikone tutana korora atomo gusi uitekanie kenyinga ekyokere ekebe atekuruse nane nyasaye rituko ria ringiria Jumamosi eparishi yaito ya Iranda ngocha yarenge koiguru no mu bishop Joseph Mairura n'abageni abange bachete gusiyengima emise gasomu buya kabisa ekero ya somu buya yakorwa abana siasa mbarengo esarakasi ikamanya gochaka itali ire y'ubusoku kwa sababu egento kyarenge tali siasa yarenge ne kanisa yachete pali shiguru tali bana siasa bagoja kuna bono ekere misa ya kore tu bishop atomire misa atosokeri pakumusasiroti oja kobera Iranda parish oyo korukwa rabu chuma tukagoka tukaiririata ekera twakura after that evisa bikamanya gochaka abantu bagochaka kurwania abantu busa wetera nga abana siasa alitali ororo bali gukora siasa yo goita abantu ekisa na roche yo gukumisana esarakasi egajaka ase imbere y'abasasiroti bonsi bibara abatumishi banyasaye bagachaka eseye kamanya gochaka umuntu agakomoyo akabetu omoyo inga ebintu bakona kurwanira n'ebintu by'ubukinga busa bikona gukwanunga na 1 tamu 2 tamu bitatu konye egento kera tokonye giyoka inkelina ki ganya 2027 asete betumanyanga inki yewe chikogenderera tali bono to gukwana nga 1 tamu abantu basoire goitana ogoitana uko gukagera abantu bakamanya kuruo bakamanya gwaka kisimi bakorangerie meuni omocho korone naitire umwana bwendu buyana naitire bosaigo baumere para bagotira bakogenda gunyatieko bakogenda gukuri bagata pake pikipiki bakaira pake kebunguo bataite gosambe pikipiki yo mwana utabura atia kende gyonsi bitakora tigetai bono to kweboria chi onye abana siasa na bigo chikobegesa kweke mogoita abantu aba mogoita nabuna ende bago chikobakera chikura igo moko baita ngaire ni mojo kubarusia baba hakere chikura egente kenegento kia ibu kia ragereri guna abantu abange saidi Iranda epare yonsi pigotira pakenya tieko ekorera yonsi pi majority y'abantu bonsi pi bakorera bagotanga bari bakorete kebekeria igo bakorete kebe nyasara abaragererie paka bakumi bakorete negente kebe bari gerereti paka bakumi tinga bono ekanisa tuacha abana siasa bali bakoboria abana siasa bata ite komuita kupi bono paka tukumetina ki bono siasa igo jakogendera nabwe minto bigo jakogenderera chakwete kura bali mokobori chikura na bana gosasa ne kanisa bono ke mo piso bagandate misa ngocha kuigwesege n'umwana no itiro mwana no igakire igondo mubura kandi nchibeka timbwate asenko na asengo cyano hare nyumba bono none basi yo kumwira nyagitari nchitimbwate abana siasa kiremo kuri bichikura rigia sobuya tigakucha nesegi abana bumambi nabo bagubakira chikura usaba barai gente kenkirora nande bone ganji timbwate none nchirangu iru mwana yinyagitari mware wanje ni mocha mumurigere bunari rigwanje nyumba kone ga kwezi 2021 mutinyi kominomo egento nicho mogaka nicho mongina senke abana abo nabarusiri atambe mbako mwana okore pomfo bono kere bakumuika kutaba kombeka nyumba none nakiara che kwana none skura che asoma che kuiponyera gukimambi yende cheni gonkomete mana sana kere nkogumo no mwana susani robi obekironza ni gaga seine goitwa nkarutege kuro dire narutege kuro nenche bakamanya bantenga naye nkogochira torega bungo yugo kwana igonere tumochire ga butomosibi naria linkirete ga ki abanya siasa enda nkoromere kero korro mwana bwo monta igateire nsa abantu bamusarondreti abange nonya naye ni yoko igo bobe sana asenge nchone inu na abantu abanene mubyarete muna to byarete
gakie gekoreke kiabete sense moja iranda senjo piso bwachite kuigore kanisa konyokore kanisa gaki ketuguterware kabisa ntotaiti gokaigu nande seito kimogocha korigi chikura rigia somorembe nande kimoko gunga chikure chie mogo chikorigia sense moja kanisa mwatema koba bororo nonye mwetaine mwabwata namo mwara korera sense moja kanisa hainaro nabwata kurwa sense moja iranda ite iranda tukaewe Paris Bishop no arenge akarandi biya kuwamona akarandi omorembe wone kere Bishop emise taraera tokorwe ebiegu tukarore sarakasi tukanyora abantu ko bakuruta ebirogo bakominyoka tugakumininki naritonyore to mwana osusana abekire inse agoitwa noyo ndo kominyokiwa gati gotaka gosoekerisia konye abakamugateraiga bakamuminyoki titomaiti esi bamuirete guchipara bono nabo twakumeti gaki tokobori abarai baito kemoko rigichikura rigiasa omorembe komore naba muraba baino mobabegete ng'ana babarendete batebi batige goita abana b'abantu abana bamokoumisa nabo chikura chiamambi bono ng'ogocha kobakera chikura ngimoja mwarigie kanisa mutagotigana mutate kanisa kubwa mogocha goita abantu ase ekanisa ime ntwana korora gekoreke gegokorume ya ekanisa enchiri yarandiwe abantu inu nari mogasaine esegi egento eke twakegikeiri na kubwa mono togoteba kemokori gichikure rigi na omorembe tiga gochicha konya goita abana babande muna bono omobura koyo omwana wa enyomba ari bono tabwati natwara kende mwareteire omong'ina onde obokong'u mpaka bono amayanda agabogete gaki togosaba ntu ketore ase ekanisa agari mwata ase omorembe onye mori bwati omorembe na motiga mochicha Rumi ntu bono Jumamosi twabwatera tware goserekea ituku rietu tware koigorerwa Paris bono gotokorari tokare gotera mbanya korangeri ng'ano maete kende mukama Murumi no omwana oyo korireki oitiru ke nkominyoka kugocha nkamanya koumera abande bakominyoka guchiecha ya mayoka ime bakominyokia omomurundi bakomoruta amage maete tokamenya kobona obuo batokuboringa ine abarai ekere mogocha korigi chikura ti mogocha ase omorembe piso bugatebete ng'ari gia ase omorembe egere naende omorai nyasaye ogochora moisa korete egekubeki abana abamogotoitera nkai bagocha korwa bacha kobakera chikura kera nabo tobwate bono iga naende nabo bagocha koba abarai bagochibosio